Khristu sungah kong it RVA a ngai thuzui u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngaih dingin ah Mate a lian 21, a neu 28 pan 32 dong ahi hi. Tuni hih Pasian kammal in kua teng a gen hiam cih leh ei mimal khat khempeuh a diakdiakin ah siampi liante le uliante a genna ahi hi. Tua bek tham lo in ah ei mimal khat ciat Pasian kammal za napi in ah a zui lote ei mimal khat ciat hong genna ahi hi. Topa Jesu in a gentehna in ah, note in bangci ngaihsun na hi uh hiam? Mi khat in tapa nih nei a, a tapa masa kiangah, ka ta aw, tuni-in lenggah huan ah va kuan in, na va sem in, ci-in ah a gen hi. Ahi hangin ah a gen masa pa in ah, ka kuan kei ding hi, ci-in ah a pa a dawng hi. Ka kuan kei ding hi, a ci hi. Ahi hangin ah a den ciangin ah a lungsim kikhial a, lenggah huan ah a kuan kik hi. A tapa nihna kiangah zong tua mah bangin lenggah huan ah na va sem in, a ci hi. A tapa nihna in ah, pa aw, ka va kuan ding hi, ci-in a dawng pah hi. Ahi hangin ah lenggah huan ah va kuan lo hi, na sem lo hi. Tuni hih nam nih, lungsim nam nih kimu thei hi. Tuate panin ah eite zong koi tengah a kua tapa masa pa ei suak ding maw, a tapa nihna suak ding maw, tuni lungngai ni. Topa Jesu in ah, a man takpi in kong gen in ah, siahdongte le numei paktate in Pasian gamah note ma-in a lut masa ding uh hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh note kiangah John in diktatna lam hong lak dingin hong pai hangin na um kei uh hi, ci-in ah Topa Jesu in a gen hi. Tua mah bangin ah eite nisim i nuntakna ah Pasian kammal zaza napi in ah, dena tapa masa mah bangin ah i lungsim kikhial pak lo hi. Lenggah huan ka kuan kei ding hi, a cih mah bangin ah eite i mawhnate tam lua ahih tak ciangin ah i mawhnate i paikhiat ding khat veivei ciangin ah hamsa kisa hi. Ahi hangin ah Pasian i itna sanga a lianzaw bangmah om lo ahih tak ciangin ah, Pasian itna i ngah tak ciangin ah eite i lungsim kikhial a, kisik kik a, ei mawhsutna sacrament ah i pai tak ciangin ah, mawhsutna i pai tak ciangin ah i mawhnate mawhmaina Pasian kiang panin ah kinga kik hi. Tuate pen bang tawh kibang hiam? Dena tapa masa tawh kibang hi. I mawhnate nilhkhial zo lo ahi hi napi in ah kisik kikna, dena a tapa masa pa in ah ngaihsun kik in ah lenggah huan a kuan mah bangin ah eite zong tua mah bangin ah kisik kik a, Pasian kiangah i zot tak ciangin ah mawhmaina kinga kik hi. Dena tapa nihna te dan ahih leh Pasian phatphat, ahi hangin ah Pasian phat ding a cih leh phat pah, Pasian kammalte hi leh zong en mah, mu mah, za mah, ahi hangin ah zui pah lo hi. Ka hih ding hi, ka va pai ding hi, ka va kuan ding hi, ci-in ah dena tapa nihna a gen mah bangin ah eite Pasian phat ziahziah, ahi hangin ah a taktakin ah eite a kuan lo tawh kibang hi. Tua mah bangin ah ei i kam bek tawh Pasian a phatte, upna nei lo, i kam bek tawh Pasian a phatte pen dena tapa nihnate tawh hong kibang hi. Tua hi tak ciangin ah eite sangin ah kam bek tawh Pasian a phatte ei dan ahih leh, eite sangin ah siahdongte, mawhnei mite ahi zongin ah numei paktatte in ei sangin ah vantung gam a ngah masa ding uh hi. Bang hang hiam? Dena tapa masa mah bangin ah amau a mawhnate uh Pasian kammal a zak tak ciangin ah nilhkhia zo lo, ahi hangin ah kisik kikna tawh mawhmaina, Pasian hehpihna tawh mawhmaina a ngah tak ciangin ah amau vantung gam hong ngah masa uh hi. Tua mah bangin ah eite nisim ah zong i mawhnate i nilhkhial ding hamsa mah. Bang hang hiam? Eite mawhnei mi i hih tak ciangin ah ei leitung mi khempeuh mawhna a nei lo kuamah om lo. Eite mawhna hih leitung dawi khut sungah eite i om tak ciangin ah, hih leitung dawi ukna sungah i om tak ciangin ah Pasian deihna i zuih ding hamsa mahmah hi. Ahi hangin ah Pasian itna i muh tak ciangin ah, Pasian itna i ngah tak ciangin ah eite kiniamkhiat a, hih mawhnate pana mawhmaina ngah nuam a, mawhsutna sacramentu sung pana eite mawhmaina kingah kik a, vantung gam i ngah kik ding hi. Tua hi tak ciangin ah Hih Pasian i deihna bangzah ta in ei a dingin ah sengkhawm uh om hiam ci-in ah eite bangmah lau ding zong kisam lo, lamdangsak ding zong kisam lo hi. Bang hang hiam? Pasian i deihna ei mihing deihna tawh kibang lo hi. Tua hi tak ciangin ah ei mihing deihna bek a i nuntak tak ciangin ah dena tapa nih tawh ei kisun ding a, Pasian deihna ahi zongin ah kiniamkhiatna, kisikkikna tawh eite i nuntak tak ciangin ah dena Topa Jesu'n a gen tapa a masa tawh eite hong kibang ding hi. Tua hi tak ciangin ah mawhmaina i ngah tak ciangin ah Pasian i a aw, Pasian i kammal pen ei a dingin ah hong siang semsem ding a, ei i i topian muh zong kisikna hong suak ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih pen lamdangna, a lamdangpi hi lo-in ah eite Pasian tawh i kinaih semsemna thu ahi hi. Tua hi tak ciangin ah kisik ding, kiniamkhiatna tawh kisik ding, mawhmaina ngah ding, mawhmaina sacramentu sungah Pasian i zuat ding lau kei ni. Bang hang hiam? Hih mawhsutna sacramentu ah ahi lo, mawhsutna sacramentu sungah eite mawhmaina kingah thei ahi tak ciangin ah mawhsutna i pai ding, kiniamkhiat ding, kisikkik ding lau kei ni. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu'n eite amah i deihna bangin ah Pasian kammal tawh thu hong hilh tak ciangin ah tua teng pan a, aw, ka pai ding hi, ka sem ding hi ci-in ah Pasian i deihna eite kiniamkhiatna tawh, kisikkikna tawh i muh zawh nadingin ah hanciam ciat ni.